Lakshmipur khathoinai mthoh mondoli bahchamo bosi kurtham bosi chra Platinum Jubilee mailai mi. Kchusoyang Isor chung no jora kaham ri ye chung mai mi. Tini bo sal wo chung khakchang khusi khe para khongha chung bajulai ou. Christmas bai Platinum Jubilee bai chung mailai ha. Bo khe hloung se, Platinum Jubilee chámo ni hloung. Decoration rao bo khe. Bo khe chini kuare nouh se. Tangpai mi ya kho. Bo khe photo session. Photo búthai zaga bo khe. Platinum Jubilee Celebration, Lakshmipur Baptist Church. Life Deacon Mohanando. Abo ni pai khe Jugita Bali. Kroi de? Khuiyarai bai bini bihih ni ong ye saophainai Jagadish taoh wo. Jagadish pai khe Nistarai bai bini khurihih ong ye saonai Niranjan. Deacon Krishna. Saingsarai ni ong ye saonai Judion. Saonai Dev Singrai. Dev Singrai pai khe, abo ni pai khe saonai Bajubon ni ong ye Bebit. Yak rom tino de abo no. Babru khe mai yang thong bra le. Nuh ha. Nuh ya. Jagat Chandra ni ong ye saonai Radingha. Bebit pai khe. Abo te keha sao gari mai sing. Radingham ni khuri le tong de tong. Ma bo bai ye sao ni. Kroi khe bo chung slái nai ha. Rosnoti. Aro rom sao no. Abo ni pai khe Bornoti ni ong ye saonai Sindrai. Ong ye saonai Suroti. Abo ni pai khe Babul, Babul ni ong ye saonai Sobirung. Abo ni pai khe Porejoi ni ong ye saonai Repholboti. Abo ni pai khe Horo Kumar ni ong ye saonai Uttom Kumar. Chini uaingsouh ruhmo mchoi mchu akhe mma mpha ni no chung uaingsouh ruhmo ni chini program rao no chung kathaoh nai. chramani, taoh chung saolai tong ha. Jehosua bsung sungbroi mani, tangsom pheh kehama, chini yo tangsom pheh broima pore nai. Israel rao bo Jordan toima no toikrai khe baihlai ou ye. Tma ong mi hing khe, Kchusoyang ni Isor se Subtoima no chung joto baihpai ya ani krai khe dei. Jordan toima no pho no baihpai ya ani, baihpai ya ha krai, rai mi. Abo dei bai, ani joto jati Kchusoyang le phaing sei hing ye simai nai. Nrao pho song song Kchusoyang, ang Isor no kri ye, bo bai nai khe di. Isor bai song. Tini yo bo mukmui klung chung khusaima nangmo ni thema no taoh chung ha. Isor ni yagra yakthar bai khe ye lihmo samung tangmo no song song wo siphlai tongnai ni baoh panda wo Isor bai khe ye khe di hingmo thema se. Taoh wo, bsa sala ye sala sala ni bo, bo mukmui klung no ang khusa ha. Bo klungthai se, chini bo khe song song ni mukmui ong ha, Joshua sungbroi mani, tang sungmani, tongma. Khusanai Reverend Doctor Tarik 26 December 2024. Rest committee taoh prarthana khe nai, Deacon Bimal Chandra. Bori bo ye, brao no brao khaphang khakchangmo yaphai ou, mondoli ni tang ye. Abo dei no, tre para kho mondoli joto, aini mma mpha ni soma, akhe aini saoh saoh tongha, aini chrai chrai mma rao, joto no pho, tini bo, bosi kurtham, bosi chrama sal no chung maimo, Kchusoyang Isor. Khakchang ha. Sobini. Sobini ma. Mukmoi, mukmoi. Taoh wo bkha sala phola kha. Nazareth Jisu ni mmung bai khe digi ye dol wo tong ye dibon ongnai ang bo thangsa nai dibon bono bo sa ri ha. Platinum Jubilee Souvenir, Lakhipur Baptist Church, DBA, 26 December, bosi 2024, Lakhipur, Daldalna, Tripura. Ibang ni manjak, bo abono mukmoi. Abo yaphai ri nai. Chung yaphai bo ni loge wo yaphang bo le nai. Abo boi pho yaphai kau ri di no. Abo boi. Abo boi pho no yaphai kau ri di. Hallelujah! Hallelujah! Yak, uaingsouh ye. Bsa khorang no bai. Bahala khe one, two, three, go. One, two, three. Isor sakol ko. Amen. Probu Jisu Khristo ni mmung bai joto no phai kaham. Khakchangmo, khakchangmo kau. Are tini bai khakchang ye ma tong le. Tei phu aile sa thanngmo dei, khe palang kheno ma tong ou tini pho 75 years. Last ni khathoinai mthoh rao tini yo tamo ni Jubilee palamo mai si ye kau bara khe sanaima ni panda wo, thuhsing ni panda wo je pho committee ong tongnai rao. Bises khe committee ni brouh rao bo jora no ang le tini bo panda wo. Khe bara ba. Bijoy Kumar, Life Deacon Bijoy Kumar, khe chini Pastor Pranay no rinai. Life Deacon Paul khe bo Pastor Pranay. Life Deacon Mahanando khe bo Ordained Evangelist Mongol Joy. Bo se Life Deacon Bijoy khe Ordained Evangelist John Bahadur. Yapha kho rinai. Life Deacon Paul Kumar, bo chini President number 2 le nai, Life Deacon Mahanando, chini Houhgra Sibakumar. Zabiaka, Reverend H K John, Reverend P Nath akhe Reverend N Noya, brao ni yakgu wo baptisma brao la ha. Abo dei no brao ni bsing yo Sabual Para. Khristo borsi 1949 yo khe Isor no kore nayoknaima ni baoh panda wo mondoli bahcha ha. 1949 to 1960, nougkha borsi 11 wo khe, thekahama poila kore no wa bai soi nouhkhong theka ye Isor no brao kore ha. Soi nouhkhong theka ye, abo zaga wo uchih brao kore ha. Brao ni yakgu wo Isor ni kautma pamang la bai khe se no brao bai ye, si pho si ya pho, bodei khe se brao Isor no kore ha. Abo zaga wo no Isor nathung khe chini Dergang Baptist Christian Association no pho muhka ye khusa ye yapha ri ha. Tamo abo ha ni no. Akhe 1991 ni nouhkhong tei ri lai ye Kchusoyang Isor no moi ha. Akhe member pho boru boru no bai te khaphang salai ye Kchusoyang ye building no tangmo panda wo 24 tarik 12 mas 2017 wo khe building no bo pai himai ya position no aisa lai ye. Souvenir boi rao pora lepai tong ha. Hemonto bo khe. Seminar boi. Boi phanai rao. Rao rang hisab khelai tong ou. Bo khe chini phatu rao sei, mai mi sungnai rao. Brao souhthehmo bai se chung taoh wo chákma nungkma kroi khe chung chálai nai. Bo khe chini pastor, chini phatu staff se. Mai mi sung ye kthao kthao khe sung chári nai rao. Brao ni yakkuh kungkuh bai se chung houhkchang ri ye chung ma chá ou. Brao souhthehmo brao ni yakkuh kungkuh se. Bo a Yakpai yakhoma rao. Bo uhai. Bo khe miramis. Patu dol. Bo brao souhthehmo bai se chung houh makchang ou. Phatu ni captain khe bo tapta se. Bung se captain. Mui de mui sa ha. Bo khe asnam pai tongmo. Asnam nai rao. Pandal, Jubilee ni pandal. Bosi kurtham, bosi chra maimo Laxmipur khathoinai mthoh. Khakchang khusi khe khabahcha ye khakalaimo jora. Bo khe chámung bo panda jai khelai tong ou. Taoh wo chálai tong ha, Jubilee. Khakchang khusi khe. Mai baoh le pai tong ou. Mui mai phrung ya kho pho. Mai ma se mai pai tong kho pho. Mui mai ya kho. Pastor rao bo khe. Bo khe para ni deacon rao. Jubilee. Khakchang ye chálai ha. Ma khe nang mai chálai pai tong ro. Mani. Tui para ni. Thok khna do. Bosi kurtham bosi chrama. Nang joy rao decoration khe ma bari. Naithoh ha. Bosi maimo ni bai bari khakchang ha. Khakchang ye to chung mai chálai tong ou. Mai mui pho bari thao ha. Mui khe rao se khama khama mai khong se. Khakchang ha. Mai chálai pai tong ha. Jana chuthai achouh ye. Je mai nai bo mai ha, mai ya bo mai ya kho mai. Ada khe mai ha, ada khe mai ya kho. Mama sa sana gari ko? Ha? Platinum chámo sana gari ha? Mui de tha nung ma bai chá tong mi? Dailo bai. Ha? A de chánai? Ha? Jang khe phathar chánai rao, pandal bsing chaoh ya ye. Phathar pho kau kroi hing ye. Chálai ja mi. Ada khe phathar pho no ma chálai ha, zaga chaoh ya ba. Bo khe ayong broi se. Boyos long ha, bung pho platinum jubilee chá ye. He, sar gari, khakchangmo kau sa kari platinum ma chámo ni. Khakchangmo kau sa kari. Khakchangmo kau le bono. Bosi klauma. Semai lai, semai jora wo, taklai bo Christmas no mai nai de, mai ya de, samai ya. Aini, kiam bai, aini kisimo bai. Ako Isor tuithemo bai khe ye. Bo Christmas pho ang oro rangma kaham, saohmang khe nouhkhong wo pho pah kaham khe ye, mai khakchang phi ou khe, abo ni khui ye para, bo se, 75 bosor kamo bosi no mai sing phi mi khakchang phi ou. Khakchang ha? Khakchang ha? Bisi harao bo khe. Kau kroi. Je chámai monjora le chánai se.